kan rianṭuanmi tete le kan minung cun a kan vun theih cang ko i ti theihternak zong kha kan vun tuah lem ti lai lo. I atu i pau dothlennak ah kum nga chung dothlennak kan vun tuahnak ah hin i ngaihchiat mitthli tlaknak khawndennak tampi kan tong ko nain i Pathian nih a kan umpi i hin kum nga chung kan cawlcanghnak kan zoh tikah hin i Pathian thawngin hlawhtlinnak i kan hmu tampi teinak kan hmu ko ti hi i mithmuh kuttongh in i kan hmuh mi a si. I cu chungah ka hin keimah zong Hakha CDF ralbawi chungah hin i phundang ah ruah lo in te ralram ah hin a kal lei bik ka si ve rua te ka ruat cun i sakhan ting tete ti bantuk zong hin hmun tam ngai ah ka si khawh chung hin ka lut i keimah kutai hrimhrim i luh le keimah kutai i hmai i va suanpi khi ka lungput si i a ruang cu i hruaimi ngakchia lawng kha hmai ah va nam i i hnulei i comment hei pek phun khai i kan naule hmai ah lutmi thinlung kha tampi aa dang. Kanmah hruaitu kuta in hmai ah kan luhpi hna ah khan cun an thinlung tampi aa dangmi a si. Khakhe fiang tuk in kan hmuh khawhmi a si cah khin kan ngamh lo bu te he kan ṭih bu te he a herh ko rua. Ral doh cu thinlung ṭhawn hmasat a hauh caah kan thinlung a ṭhawn khawhnak ding ahcun kan ti i kan ṭih bu kan ngamh lo bu te na si khawh chung in te i hmai ah i kan duh khawh lo luh kan van i zuamnak le kan van luh tawnnak a si ti zong kha i hmasabik ah van chim ka duhmi si. I cu chung cun i atu kum nga chung ah hin i sakhan tampi kan vun laknak tete le i kan cawlcanghnak khin a har ngai ti khi cu chim hau ti lo in te kan theih cia dihmi khi si. I raldoh cu sabuh bantuk si lo e i kanmah anmah nih a kan hmuh hmasat le bang ah khan cun kannih ca khan cun i a har ngaimi si. I a hlei in i sakhan hme tete hmenh khi a har nain a bik in Rungtlang te hna bantuk cu kum caan saupi i hmunhma a ṭha i a rak chiah cangmi i an si. An hmunhma zong a ṭha taktakmi a si tikah hin kan luh lai zong ah hin kanmah hruaitu level he meeting nak le ton biaruahnak zong voi tampi kan ngai plan strategy phunphun i bioha kan suai cikcek e minung le timi te thil sining hlat dih buin kan hong kai kan ti ko bu ah le tuih taktak ah khan i tampi harnak kan tonmi le i kan rak i ruah ning lo i thil a cangmi tete le i ral umtuning tete zong kha aa vun i thlengmi a harnak zong kha tampi i kan hmai ah a lutmi nih cun aa vun theih dih cio a si. I mah ca hin te ral kan doh tikah hin i nunnak pek cia bak khan i thawh kha a si ko. I cu chungin him le bawm te kan van kir khawhmi hi i Pathian nih a kan umpi cun i kan hawile kan naule tampi nunnak a pemi le aa khawngmi zong i Pathian nih anmah thisen theng kha kan ram dothlennak le teinak caah i a herhmi zong a si men lai ti kha kan van ruahmi si. I ka biahram ahcun te tampi ka van chim lem lai lo i, i biahal awk.